O kapuni ta kutu busung hanya halam so sini ti prastam news ti maga khti o kolam buram sani o yakrai kamini o khorokse Dipankar Bubagra phya Bubagra ni bagui sejawi nasilawi belanya khuk HAMYA Saitong ni nangka mental ba kobor hairai sia hairai ni bini logi ke batato ni kunu phya ba oro belanya nasilemu kunu utana nangka phya ba Bubagra no buile jotosi Bubagra ni hani bu sarok tifra sarok jotosi mani uitango phya ba o Dipankar Bubagra tini Bubagra ni mong koi tamoni baga omo hai engi tona ni nangka belanya sungmu kotora saijak phya ba one notice ba tipra song manthai omono si tai greater tipra land omono si tipra song manthai no bo phya ba Bubagra no belanya sungmu kot nasilemu kunugui ton ni nakha phya ba student ni roman script omoni bagi ba sai tokha belanya nasilemu kunugui phya ba Bubagra ni bibi bini bagi ba belanya khuk HAMYA Saitong ni nangkha naitoni choya kari tipra sotem news tim bakhakti Boluka bo golotontro ain dok sia bo ain sia bo ain pain sia abon bon bo obo hairo kok sau aborong ne bo budar tongo bud tongo bo aborong no ka dei saitong bo abud khai sabnanai asabro abud khai sabrenai sabon bagai no bin logi o tas to thangbo jiri bin logi kok tas ta khanade bin abo olap bongso tei bo olap kong ang saborong ni kong ro tei bo sabano bo teka sao ko bin kong no na ang tak sanai bo pui lang ke tam mong mane pui lang ka kai new state Timberland am pore ka grade arangka am pore kus na kus am pore ka one notice am pore ka development na am pore ka 125 min men direct fund kai tongko te kesa ko aprong ka te kesa kai ko fu direct fund rok neba ko ka abra kus na kus one notice rok po anai bo kebang ma kok saka kebang ma dol kai kebang ma dabe ko ka angka bina aro kaisa pon se mane dabe rok thik kri bina bo thik bu kri bina bo sa choi aro thik kri men khlai norong nai nei beri thik tongkang kai thik kang kai kaisa no se sanna nago ola kai kok borok rok ni san buka mane bo 9-10 ta por ahino palto goi kok rok sawo kok rok sai tongo kok rok piri tongo bo ari kenyo samung bo khayo bina 9-10 ta kok samani abo dabi khaimani bo abo bina bo kaisa boya mungsa boya bai ke manai ba maya angka te kaisa bo je ekor abo ni hon samani a ekor ekdom par ekdom faltu a jaga o chini tirpura rajyo ni chief minister ni signature simise abo chief minister ni andro se a dabi abo sing clear ka saimono amono bo broi sindal hai sala khorok sabai tongoi maya bo 9-10 jona 20 jona salabai tongnai sanai broi hai bo dabi ba tengino bini obaisa ang tongo kono kam boria 9-10 ta kok sao kusna kuspo bo kono thik se krei ang gathang tong sani rok nahar klangnai rokni bo sa saya bo tabung ka sara tirpurani malik rok bo hon sao sara tirpurani bo bo sara tirpura agartala bini kangkai bo uskango a student ni president rok abo je yathai yak sabai bujangmani bo aro kun kok thaisa saka saya bo sai bo maya abo bo hansi saitong bo ngosi men oro sungjubono sinini ang dongrok bo ST ta SC abo jubono sangare bo ST boya bo SC boya bo los kor busa
ST boya SC boya ST boya SC boya bini jago mungkoni thik bini jago kunungko thik kre ambagina bo ST da SC da bo saimaya abon bagina bo bo kaike Saitong sahatirfra bini rokonai sahatirfra bini hingkai baika asison danganangkai gowa Indira Gandhi ni ain bai o jagao Pradhan Mantri ni ain bai o jagao ADC elakar wngwi gothon thangka tai oro ST SC hinui category wngkha tai bo kwbangma hamya hamya koksago bo faltu faltu koksago bo je bobai bini dolo wngkha bini dolo phanangtok buini dolo phanangtok je norjaknai je wngkukjaknai jotono ani dolo phari kokborok dophা political party one people one ADC area one language and one culture kokborok bini thansa abo kaisa kunungko ya thansa bini abo thansa hingkai norok thansa hingkai biko thansani bwsa mane thansa wngkha hingkai tei kosa tei chwlai bwrwi hamjaknai kaijaknai bwsa se horiba hingkai hamjaklaisi thansa wngkha hingkai biko thansani wngkha takphano answer nukjakyago abo naam legaya se thansa ah thansa o kunu kwrwi thansa hingkha hingkai buino rwkhlai rohya dolni katri rwkhlai rohya bini abo kunu kaisa dophani wngkukya dophani bagwi samung aro kunu choliya dophani bagwi samung cholikha hingkai dopharokno norya bo dophano norna mangsi kok saitongo bo miyarogo bwsakro bo dophani kok saka dophano nornani boro tamtama himsa eka baja sao direct nesa drugs chanai rok hinsao bong yago voter ID card tongbola nang borokno hingkai tam nangkha tei kok saitongo bedoko khaiyani ambagui tin borok kokrok sanai jatok kaham khe uansukpai sidi bo teibo hamya hamya kok saitongo bo lupsa tai bo behi asi bo pune rogo hotel rogo bwrwi hago thu dophani aro kunu samung kwrwi ah jaga stop khaisi rijaka bo tabuk kunu mungsa khaikha hingkai bo jail o se chob rwnai bono jail o chobnai bono bo jail o se chobwi rwjanai ang bo sara tripura bini hini samani kongno twlangwi twiwi ang bo court o thana hini tongo sara tripura bini ya agi birvikram jora sara tripura bini wngmano sara tripura birvikram rajani wngmano tabuk sara tripura birvikram rajani liya abo khe main kok sara tripura birvikram rajani liya o waisa bo kunu thik kwrwi bo atwi khlaiwi agartala bini hini samarok bagwi teibo yang wngkha cholijagui buo kunu thik se khlaimaya bo taibo mayung bini bwsak tormani bo saimaya mayung mokol thaikai wngkha thaikai mokol nugo bo borok kisur hai sia par o tripura raizio o tai kwrwi bono beyang ni phaiwi itihasik kaham khe saimaya bo nai no olap wngtongo itihas saimaka hingkai tam sara tripura ro bini hini sasa agartala tongbola bo SCC bo bini bo ST boya SC boya bo ambagini bo sara tripura bini hini saitongo jeng ST angkhe ST ani certificate o ST ST bagwi ani ST mane scheduled tribes mane ADC elakani borok hinjago abo bono swngkani bo ADC elakani borok da naki general elakani borok da abono kaham khe norak chairbaidi tai kaisa norok kobor hino o tripura raizio o kobor number 1 hingkha khe porodur kishur bo obo waisa kwlai thapaiyakhai norokno haino thoki tongo norok hai bini kongno bisa chawi pal thalaio mane no poriya bongso sia bongso ni busuk bwsabla tabuk bo
लेखा फरायना नाया गाहामखाय सिया आन्दामाननि खबारो kaisaba ungko tekeha andamani kwarkana wo tekesa borok bahan sanai abong sorok haita bina dabra song agi bono borok bahan sawo tabuk bo bini busuk busa tau bo tongkhu masa mangni maktham 9-10 jona asuk tongkhuna 9-10 jona tongphan je borok bo takphono borok thei borok bahan rok takphono chawi tongkhu tamni bagui bini nana dabra songni sakni asai family bo bini DNA bo bini DNA o tongo abo ঠিক chini DNA batinyo chini DNA sina dabra song lekha pora khlaya sia ola awon baginyo chini DNA obo tongkho product kisuni sago bini kokta nabadi bini kokta khnari bini kok khna gangkai tayenglia जों गल जानाय एकदम useless ङै थानाय बहानि साइड दङ बनो दामज्रिया bo dambriya bisi election dongma khaya abo bini goni bin bagai ma khaya abo product kisuni bagai ma khaya IPFT ni jorawo IPFT ni jorawo khai ongkha abo borok kwbang kom hani abo hai ingya khai tonne maya ta bina amol keng liya abo bosi khai product kisur mangsi bo bina bo wrong politics saya kalayo saya politics bagai bo bisi election rok khlai rezaya bina bo saya abo norok nokin khai thoki tongo bo norok no khai thoki tongo thoki hui borok logi bo tlang thamukya logi bo naharoi ongoi sibai bo tabung kai actually bo batpar no klayo bo ST boya SC boya kani kesani borok bo kani kesaro pulum keklai renai tai kaisa bo abono tai bini logi bo ungko oni mes song masa ko oni mes bo abo bini akon product kisur se cover hingka ba mental Tripura rajyoni gai tai bini logi toner ojo mental nongbai sinai bide agi ko Ranjit bo bini agi bo bolong borok dol songsama su Robi songai gungko borok bwtharnai olap ain pain sia borok asayo ta Ranjit songni sago kustam kwrwi mental sa Ranjit tai khoroksa ungko bo onimes abo bo mental onimes bo mental bini logi mental bo bini jiboni athung masa se phalna rongya athung masa berma masa phal income khaina rongya onimes song abo se har kok sai tongo boinong korena ta samnala sa business rekaba ano kebo business riya ani ke business tongo duita tinta kemna kebo business rena rongya nangya sak se business khlayo kobor kok sai tong borok ব্যবসা rinai ব্যবসা anya srang pari anya kut ব্যবসা tongo tam khlaya ang joton saimano ang tam khlai tong khlaya abo noro abo ani details naimano bongna abo utset ang paborok dofa ang saisung bagai ang borono utset khlaimaya ka borok utset khlaijaknai BJP bai bong abo wrong process ekdom buka naharmung Tripura rajyoni all over India ni joton sa buka naharmung product kisur bena bo kustam krai boa je one notice rang khau khar bo kustam krai bo thokirai thokika boa thoika boa gis kahya samat nungo meye pap karunga mane khlai kai ko boa pap no khis khlai ka bo boya ST boya SC boya boa jaga o sakal jungna
Bini type kwbangma kok tongo bo ah jaga oro bo saya chini borokni bagwi dung nokol se bo nokol. Omo hai so ta koi ekta kok sajakliya mane sajakliya abono ang sanai taisa next time bo kok borok dofa joini rimanya kai re bhai mono kemani kok ta khana baji event product kisuni kono ta khadi or jaga o rang kwbangma tongkhani phiyogri mano obo hai choliya borokno lama phunukgo BIA pass khaina nangya nabung no nang je mungkhui phunukmani ka oro kai BIA pass diba borok ani saino basa se maya bole English bo mano ang English ani English gan duita tongo swijak ang recording khlaiya ko abo dara ang recording khlaikha tei bo se ungkoi se thangbai nai bora bujikha ani sago jotono tongo kwrung number 1 Tripura rajyoni English gan bo tongo ani jago 2-3 ta hit gan recording khlaiya kota jeng laga pangan choliya product kisur hai borok tatal yang borok kubui borok rok ataino cover swnamjago puila cover swnamjaknai hingkhai Galileo moha scientist salgoya prithibir guribo hinui sanai Galileo moha scientist bo borok kaham original ekdom number 1 kuno duplicate kwrwi bahai pono bini jorani borok rok bai hingkhai bo cover mental swnamjakha cover swnamjakha mental swnamjakha jelma kharika home jail khlai rijaka bini amalo bini kok chai tongtwtwi phano bo bini kok bui bai najakliya afuru bini amalo bo thwi thamani pore tei 300 bochor ni pore hingkhai bini kok najaka ta bini kokmano choli tongo Galileo telescope sara universe bwswk tor ya naina bagwi Galileo telescope bai naio tabuk so Galileo no jotono se swkang sinai mannai o swngcharo bo prithibir guribo hinui sao salno prithibir guribo hinui saui bo aboro kok najak yangmani so tabuk bini kok nang thangkha yang bagui puila boiganik rok scientist rok puila sinai manai rok hingkhai siya rok bai cover no hinjago ang abono job joliya khabo nangya thik ang bo ta cover hinjak tongo ang abono ang sibui tongo swrai ang cover da kaham da ang sak ang sai mantongo so ang kha nangya abo hairok borok kotor puila borok kotor rok borok scientist rok borok boiganik rok cover no hinjago abono ang kuchta maintaiya salsa swrai krai salsa nukjaknai abo swngcharni borok ni bwskango teibo swrai khe nukjagui phainai tai o Tripura rajyo o kok borok sanai rok no bo tai ke bodol phiyogri maya jukthang biyuk phaipano phiyogri maya abo bodol simi banglai tolaina haino ur tongde norok jepono product kisur thwiyachak pono product kisuni logi o politics khlailai Tripura motha hinui ekot 6 rijak hinui dabi manai hinui maya abo rong ayangtui dabi nongkhaia kunu sara Tripura ni bodol kok borok sanai rok bagui dabi dabati khlai maya omo wngkha 100% guarantee chwngno Bharat sarkar wngthang Tripura sarkar wngthang jotono borok bwkha khologui se saya borok chwngno Siam ni Thailand Burma ni Myanmar omo hai hingkhai o
Engko lusaini engko lusaini miju hanai sinimari engmahai sinimari paimahai borokbo chwngno bai khe tabu sinimari manni nani ririna musungjago Tripura saya kok borok sanajak hinui borok chwngno sinimari rinani musungjago central ni wngthang Tripura ni borok o borokrok change kok borok khologoi saya borok khologoi sana borok khologoi saya keboni jano kebono khologoi saya agi british rok bai ini ano sadok faifuru norok mohai khe line himni mohai khe yoknai obo hai kunu onko phwrwngya kunu wngko lama phunukya thik obo haino tabuk chini dophani kwpalo bo haino choli tongo chwngno bo kebo lama phunuknai kwrwi bono bongni je feelings ang saimano borok je feelings khlaimani chwngno bo siam ni thailand wngma hai Tripurasani kok borok sanai wngdi swnamdi hinui no borok obo hai kwlai kha khai tongo kha khlaio omo hai ang ani bwkha bisas khlaio o kongno next time ang teibo topic tui phainai tini bagui hambai thank you all I love all my kok borok speaking kok borok dopha brother and sister hambai